Shalom, mejuah-juah, selamat pagi. Malem kal ate kami banci jumpa ras kam kerina ngawan perpulungen GBKP, i ja pa pe kam ringan. Jumpa kita i bas renungan erpagi-pagi enda melalui renungan pagi ntah sabda pagi si itayangken Digital Ministry GBKP Bukit Raya. Kekelengen Tuhan, guna menaken warinta i bas wari erpagi-pagi enda, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 354, Kam si Mbelin. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si madek nasa-nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, atan denga ka kami medak i bas jam erpagi-pagi enda. Ope denga iterusken kami kerina aktivitas kegeluhen kami. Ate kami ngaloken KataNdu. Mari Tuhan ngerana dage Kam, Tuhan ngajari kami. Peangkaken KataNdu, gelah pengasup kami ndalankenca. I bas gelar Kristus Jesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, iogeken kami Kata Dibata man banta, erpalasken Masmur 63 ayat 4, bagenda katana, "KekelengenNdu si tetap ergan asangken kesah, e maka kupuji ateku Kam." Terjeng jenda katana. Mejuah-juah man banta kerina. Kai pergumulenndu wari enda? Adakah beban berat yang saudara pikul hari ini? Lalu bagaimana cara kita memaknai pergumulan yang kita hadapi? Sakit penyakit mungkin lit erdenden, persoalan-persoalan perekonomian banci jadi, jenari anak-anak pe banci jadilah bagi ukurta. Tetapi mari kita melihat firman Tuhan hari ini. Mazmur 63 ayat 4, kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan begini, "Sebab kasih setia-Mu lebih baik daripada hidup, bibirku akan memegahkan Engkau." Apa yang mau dikatakan? Kita memahami bahwa di dalam kehidupan kita, kita mengharapkan selalu kalau boleh keadaan kita baik. Bahkan mungkin kita tidak ingin menjadi tua. Kita ingin sehat-sehat saja. Idealna kegeluhen manusia. Tetapi kekelengen Tuhan, bicara kai pe si terjadi i bas geluhta, hal yang harus kita pahami bahwa Tuhan itu, kasih-Nya itu lebih daripada sekadar hidup. Uga dage ninta memahamisa. Geluh, bukankah itu paling berharga menurut manusia? Iya, benar. Tetapi dalam iman percaya kita, labo nggeluh kal si paling berharga, tapi perkuah ate Tuhan. Ada orang-orang yang dari masa muda Hidupnya memiliki kekuatan yang selalu penuh semangat, ya. Ada yang bernama Abou Khodr, asal Lebanon, usianya sudah 85 tahun, tetapi tidak surut bagi dia untuk berenang selama 2 jam di Laut Mediterania. Setiap hari dia lakukan itu. Tidak peduli cuaca saat tidak baik-baik saja, entah itu hujan atau musim dingin menerpa hingga banyak orang mengaguminya, mengatakan, "Hebat kali Abor." Dia sungguh menemukan kebahagiaan pada aktivitas yang digelutinya setelah sempat merasa kesepian, kesedihan, tidak berharga lagi karena dia pensiun. Hidup itu tidak berharga lagi bagi dia karena dia merasa sendiri dan sepi. Tetapi kemudian dia memahami bukan karena dia tua dia tidak berguna. Dia memahami kemudian kasih Tuhan itu lebih dari sekedar hidup. Sungguh benar, saya dan saudara tidak selamanya akan ada di dunia. Tetapi sepanjang kita masih ada di dunia hari ini, hendaknya kita melihat perbuatan Allah yang dahsyat itu pada kita. Maka, apakah saat ini kita merasa bahwa hidup kita hanya tinggal menghitung hari, mungkin karena ada sakit penyakit, pergumulan berat menghilangkan sukacita kita? Saudara, firman Tuhan hari ini mau katakan, mari dekatkan diri lebih lagi kepada Tuhan, sehingga kita mengerti apa maksud Tuhan dalam hidup kita. Kasih sayang-Nya, kasih setia-Nya lebih baik daripada sekedar hidup. Berita baiknya, tadigan pe sitadingken doni enda, tapi kinitekenta tetap man Dibata, kita mendekatkan diri kepada-Nya, melakukan apa yang Ia mau. Maka hidup kita yang berakhir di dunia akan mengantar kita untuk hidup yang kekal di sorga. Tetap semangat perpulungen ni Tuhan. Kita percaya kasih Tuhan itu tidak pernah terbatas dan tidak pernah berhenti. Selamat menikmati kemurahan Tuhan di sepanjang hari ini. Percayalah, kasih-Nya lebih dari sekedar hidup. Lalu apa yang harus kita katakan? Daud katakan, "Bibirku akan memegahkan Engkau." Biarlah mulut kita menaikkan puji-pujian bagi Tuhan, mengagungkan Dia, menyaksikan kebaikan-Nya kepada setiap orang, dimulai dari rumah tangga kita. Kekelengen ni Tuhan, temata wari enda nuriken man banta. KekelengenNa e ergan asangken nggeluh. Hidup dalam kasih-Nya yang sungguh-sungguh itu. Percayakan hidup saudara hanya kepada Dia. Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo begiken kami, pepanken kataNdu, pengasup kami ndalankenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari tole sipenangki ende-enden pujinta, rende kita i bas kitab ende-enden GBKP nomor 334, Tuhan Kap si Empuna Geluhta. Tuhan Kap si Mari ras kita ertoto sekali nari, ras kita ertoto. Tole nari kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas kerina perbahanenNdu kerna kami. Endesken kami geluh kami rikutken kai si ilakoken kami sada wari enda. I bas perkuah ateNdu mejuah-juahlah kami kerina. Bapa si ni Surga, endesken kami pe kerina kekelengen kami si sakit, ibereken Kam kesehaten si serta man bana kerina. I bas perkuah ate Tuhan iarapken kami, maka perkuah ateNdu e jadi i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, mekuah ateNdu kempak kami, Kam dage si tetap njaga engkawali kami kerina. Program Digital Ministry GBKP Bukit Raya enda pe, Tuhan berkati untuk boleh menjangkau lebih banyak jiwa. Tuhan, sada wari enda erbage-bage situasi kegeluhen kami, endesken kami kerina man bandu, Kam sekawal kami. Terpujilah Kam, o Bapa, pengasup kami, guna tetap ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina. Keleng ate Tuhan tetap ikusekenNa man banta, si erbahansa malem ateta, dan percayalah, kasih Tuhan lebih dari hidup. Semangat kita i bas ndalani wari-warita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.